Een scheenet Zemorjes wensch ekj junt. Dankscheen fa met mie toop en Gott sien Wuat nenkjikjen. Mien Nomen es Henry Bruhn. Ekj sie Prädja von de EMG Kjoakj en Rosenthal. Daut es Campo 6 en de Manitoba Kolonie en Chihuahua, Mexiko. Nu, vondoag es Dach Numma 1 en dise Serie derch 1. Johanes, waut ekj nanen doo, Sechaheit em Läwen. Nu, doa wudden veleicht mea aundre Dinja sennen, waut ekj daut kunn nanen. Eent, waut hastich en mienen Kopp nenkomen deit, daut es: Leeft junt unjarenaunda. Wäajen wan eena dän Breef gaunz derchkjikjen deit, emma wada betoont Johanes de Wichtichkjeit von Leew un daut een gleewja Mensch mott Leew han, Leew han fa Gott, Leew han fa dän Näakjsten. Daut mott sikj bewiesen. Oba ekj hab jewält daut to nanen Sechaheit em Läwen. Un daut es wäajen, dit es uk een Hauptthema en daut gaunze Breef. Un ekj well jlikj een Varsch to läsen fa junt. Daut es en 1. Johanes 5, Varsch 13. Daut sajcht: Dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sien Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo hia sajcht Johanes, daut wan du aun Jesus jleewen deist, dan kaust du weeten, daut du jerat best. Un soo, dit es een wichtja Varsch fa ons, daut wie kjennen ons secha sennen. Oba een Dinkj, waut väle Menschen nich aundenkjen doonen, daut es, daut Johanes prooft dit dietlich to moaken derch dit gaunze Breef. Nu bloos toom Schluss sajcht hee dit, oba derch dit gaunze Breef deit hee von schriewen, waut een Christ es, un daut wie kjennen ons secha sennen en Jesus Christus. Hee deit uk dän Unjascheet vetalen von tweschen een Christ un een Nich-Christ. Hee deit sajen, dit es von Gott un dit es nich von Gott. Daut wie dän Unjascheet weeten doonen. Wäajen, wie motten dit een Dinkj vestonen, wan de Bibel sajen deit, daut du kaust weeten, daut du jerat best un daut du daut eewje Läwen hast, weetst waut du uk noch kaust weeten? Du kaust uk weeten, wan du nich jerat best un wan du nich daut eewje Läwen hast. Daut kaust du uk weeten. Soo, daut es waut Johanes prooft dietlich to moaken hia derch dit gaunze Breef. Soo, miene Hopninj fa junt aula, daut es, daut bie Enj von dit, wan du een gleewja Mensch best, du best een niejebuarna Christ, daut du woascht dan secha feelen en dien Vehältnis met Jesus Christus. Oba daut es bloos, wan du een Christ best. Un wan du uk een Christ best, daut du woascht dien Läwen dan uk iernst nämen, soo aus Johanes sajen deit, daut wie sellen em Licht waundlen, soo aus Gott em Licht es un nich em Diestanis. Daut wie dise Dinja iernst nämen doonen fa ons Läwen. Soo, hopentlich woat et eene Tiet sennen, wua wie ons selfst prüfen doonen, ons selfst unjasieekjen. De Bibel sajcht ons ieescht mol, daut wie sellen ons selfst unjasieekjen. Woo steit daut met dien Läwen? Woo es daut werkjlich? Waut es hia soo bennen? Mol prüfen un sajen: Es Gott doa soo bennen? Es Gott hinja de Dinja, waut ekj doo en mien Läwen? Un wan du uk eene Persoon best un du hast eene schwoare Tiet met Heilsgewissheit, du kjamfst emma wada doamet, ekj hop, daut bie daut Enj von dit Studium woascht du utfinjen, wuarom daut soo es. Wäajen dit es een Poat von ons Läwen mol bekjikjen, daut wie weeten, wuarom feel ekj mie nich secha. Un dan, daut du woascht kjennen Siech kjrieen äwa daut, un du woascht die wada kjennen secha feelen doabie en dien Läwen. Soo, nu, ea wie opp en daut ieeschte Varsch nengonen doonen en 1. Johanes, wudd ekj de näakjste poa Doag jlikjen to brucken, toom ieeschten bät Hinjagrunt to jäwen, wäajen dit es wichtich, toom daut Breef bäta vestonen. Morjen woa wie räden von Johanes selfst. Wäa es hee? Ekj jleew, wie woaren interessaunt finjen, wäa Johanes es. Dan dän Dach no daut woa wie räden von een poa veschiedne Lieren, waut sikj vespreet hauden en de Welt to dee Tiet, wäajen Johanes rät krakjt von dee Dinja. Un soo, wan wie dise Dinja weeten doonen, wan wie ieescht bie jewesse Varschen komen doonen en dit Buak, dan met eemol woaren dee ons väl kloara sennen, wuarom hee dise Dinja jeschräwen haft. Soo, met dise Jedanken wudd ekj junt jlikjen dan to entloten met twee Dinja, twee Oppgowen fa junt. Daut eent es, doot vondoag daut gaunze Breef von 1. Johanes derchläsen. Daut es een kortet Buak, mau fief Kapitels, un dee sent korte Kapitels. Soo läst daut derch, ea wie morjen en daut Buak nengonen doonen, ooda en dän Hinjagrunt dan morjen. Tweedens, froag die selfst mol eene Froag. Woo secha feelst du die en diene Radunk? Woo secha best du? Wäajen dit Buak haundelt sikj krakjt von dit Thema. Un wan du die nich secha feelen deist, soo aus ekj säd, ekj hop, bie Enj von dit Studium woascht du weeten, wuarom daut soo wia, un du woascht han Siech jekjräajen äwa daut, un du woascht Sechaheit han en dien Läwen. Soo mucht Gott junt säajnen, un wie seenen ons morjen zemorjes.